mba'éichapa mitãnguéra, mba'éichapa sykuéra. Ko guarani hína tembiaporãme ñame'ẽta ñemoarandu ñeikũmby mba'épa he'ise upéva. Upéva hína he'ise entender las informaciones. Che añe'ẽta peẽme hína ag̃aite ha upéva peẽ pehendu porã arã ha upéi jajapóta ko'ã tembiaporã. Tembiaporã mokõi oĩ, mokõi tembiaporã. Tembiaporã peteĩha he'i amohenda porã papapy rupive. Mba'e he'ise péva? Voy a poner cuál es primero, cuál es segundo y cuál es tercero a través de los números. Ápe he'i, ahenói hag̃ua che angirũpe. Mba'épa jajapo va'erã? Tres opción oĩ. Añatõi ambopaha hag̃ua, añatõi ahenói hag̃ua o amyendy. Ñamoĩcharõ, ñamoĩhína peẽ peje añatõi ambopaha hag̃ua, upéva hína jajapo va'erã ñahenói hag̃ua raẽ ñane angirũpe, ápe ñamoĩta uno. Ha ndaha'éi upépe katu peẽ pelee porãta ha ápe pemoĩta uno, por ejemplo. Ndapeiméirõ seguro, peẽ pemoĩta uno ápe póicha. Mba'épa jajapo raẽve arã ñahenói hag̃ua ñane angirũpe? Ñamyendy la celular, añatõi ahenói hag̃ua, añatõi ambopaha hag̃ua. Mba'épa jajapo raẽ arã? Ñamoĩ chupe ejemplo, ápe ñamoĩ chupe número uno, añatõi ahenói hag̃ua, ha upéi ápe amyendy, ápe hína número dos. Ha upéi hína ápe añatõi ambopaha hag̃ua. Ha la upéicharõ katu upéva pehejapóta. Ha la ndapéicharõ peẽ pehekáta mba'épa jajapo raẽve arã ñahenói hag̃ua ñane angirũpe. Ñañatõi raẽ ñambopaha hag̃ua ha upéi ñamyendy o añatõi ahenói hag̃ua. Mba'épa jajapóta? Peẽ peikuaáta. Peẽ pehendu porã va'erã mba'épa che ha'e kuri áudiope ha upéi pejapóta kóva ko ejercicio. Ndajetu'uieterei. Ha upéi mokõiha tembiaporã he'i amoha'anga che celular. Ápe peẽ pemoha'angáta, van a dibujar el celular que tienen ustedes. Ndaijetu'uietei ñande trabajo ko kosteillagua. Aharõta, aharõta la pende la pende fotokuéra por, por WhatsApp.